Arjuna Kesuwana. Hah? Apa buin ngantos Ida sampun gumanti, apa adané, mawali ka jagat sunya sing mawali ka sangkan aran. Menah. Dini patut iraga ngapa adané nyihnayang déwék, nyihnayang bakti, tapi nang mriki. Srada kalawaning bakti dina biasa jaban jani kowe. Nggih, Siwa Déwa Ratu. Raga pinaka sisya, pilih-pilih para perti sentana. Meneh. Oh. Yén kalurin buin, luwihin griya wénten nyeketa. Yén sing iraga maraga sisya. Bang Sujati nyambung sané matambahang griya. Meneh saja. Apa nak kéweh yén ora mantuk? Nah, tuh, tuh. Mon, mon, mon saja. Tuh, mekas jani Déwa Ratu. Paridabdab. Kadi linggih Ida Bataran beli Bataran ican. Ané ring cai, ané ring beli pamekas sini, Cut. Ini di jagat Bali daya kéto. Sebenarnya saja, Cut. Gumanti dabdab saluiran yadnya ada di jagat Bali. Nah, tuh. Yén swadarmané gumanti sang ksatria kalawan sang apa adané sang anu yati. Nah, mapan dok patuh pada gelar sano ikang karma pinaka sida penadi pakebanung. Yén nak dadi ada lantas rahe. Pinaka luaking danu bang sida nyambung. Uling segara kalawaning gunung, sida temu, déndan ada pemimpin ngelarang kita kerta bumi. Tuh, Siwa. Nyak sare tuh. Nyak. Wis wayah tuh, nah. Wis wayah tuh. Nen. Ada pang sing pocol, masih bajah. Ini mau pesuang. Ulian matagan kan ngatur ngayah. Lah, aduh. Bukan pikir penonton kelas kene-kene. Aduh, aduh. Pang sing tulah, kudu tangkil ngajak dadu aliang, begitu ngos tegai. Kudu ida karemaka Bhagawata ring kéné. Sugeng titiang ngelantur. Sana kawikon. Inggih, inggih. Sang maraga mulih dan surut-surut angabakaken dadi nikanang sastra ngarsana linggih Ida Sang Hyang Surya. Natan mangkana natan Surya tengah rame bapa. Yén dan kénten dan kebos puput dan kebos utama ingkang tekang pamargi. Panca ginelaraken sira Sang Maraga Wiku. Gek lelima iku nika. Wang mangaran Pandita. Oh, Pandita. Kawenangannya aloka pala seraya. Kéto. Artin nika gumanti ngicén. Apa adané, pitutur-pitutur, pituah-pituah. Ada patut déwa utama. Emput jaganan kandang yadnya. Inggih. Bang Pandita sira digelar. Oh. Ana kang mangaran Sedaka. Sedaka punika. Tantra pinaka dasar. Oh, mantra nika. Tantra yana maka dasar sira. Sastra. Tantra yana punika. Sahanan ikandang pamulih ikandang buta wenang agawe tantra. Sadaka ginelar sira Sang Maraga Pandita. Terus? Ana kang mangaran Wiku. Nah, Wiku niki napi? Lawan Purana. Titiasa gén kéweh nglampan. Yén titiasa to saja kelawan sing beda strip. Waduh. Berbeda to? Beda. Apa bedané? Yén orang saja, hah? Bisa sing. Yén orang sing? Bisa saja. Contohné? Paénggal nang wayang ngerti. Hah? Bilangan genep kuda? Pasti papat, dua. Enam. Ah, enam. Delapan. 10. Beneh apa pelih? Hah? Beneh apa pelih? Beneh. Ada nak orang pelih. Tadi kita nak maceki. Hah? Pak, Pak, milu sik maceki, eh, magenep udah ajak lima, tiap. Terus nak maceki. Ya jelas, belus. Pasti. Apa pasti? Seken. Seken. Ibi cang mamancing jak panak das majagur. Kalau majagur kan? Pak, Pak, apa ta nyuh di gajo ketang cang? Oh. Nyuduh kata cang. Nyuduh. Kelek-kelek di yéh nyuduh, Kak, kata yo. Artinya ulung uling dua di punya nyuh, eh. Anyut di tukadé. Untuk belum kita netok. Anyut di tukadé. Kelek-kelek nyuduh anyut. Masa boy di yéh sih nyublus orang nih. Nah, kori, bodoh kori di muka. Yang kori itu kan duri. Eh, pengang nas boy. Ini su ngaralué mitra ngaran timpal. Timpal. Ulian matimpal jak Ngurah Odo orang mau ya mau kita manabe ke nak lingsir. Hah? Madan Sumitra. Sumitra. Yén mitra kerjaannya madan mitra kerja. Oh, jak penabuh, eh? Ada topéng, ada tabuh, ada beli, ada nak moto. Moto. Konyang tu. Tu madan mitra. Mitra. Oh. Yén mamitra sing dadi. Kasing? Eh, gamio gumano dua karo nemen langsung timpal sing dadi mamitra dia nak liu. Yang dia nak liu di keblok lu bungut. Nah, lontar tu. Ada di lontar. Sing dadi mamitra gamio gumano nemen langsung timpal tujuh keturunan akan menemukan sengsara. Oh, gitu. Oh, sing dadi mamitra. Sing dadi mamitra dia. Oh. Ya, oh, ula-ula. Jadi apa di pasal? Nah. Kéngkén pasal, eh. Nah, kéngkén, kéngkén. Gamio né badan, dresta pasal. Dresta pasal. Luka puja déning kawitan. Oh. Asap tekén kawitan tujuh keturunan akan menemukan sengsara. Nah. Oh, maka dari itu kita harus selalu ingat dengan kawitan. Kawitan. Uli jo tekané, uli kéngkén duké, kalau dadi kéto. Nah, di jo tekané. Ada calonang wayan maru asal bosé nawang lo kéto. Nah, di jo tekané yang ini. Uli jo tekané, uli pasal tekané. Uli pasal. Pasal, pasal apa? Pasal, eh? Ada tohing, tohing, Brahmana jati. Brahmana jati itu. Oh, Brahmana jati, bro jati ya Brahmana gitu. Oh, gitu. Oh, aré. Ada lu yang lontar, tuh. Punya lontar, ya, rago ada nih, kata ula-ula aja, gitu. Aduh. Kan becik ada mangku kéné. Hah? Udah ada mangku kéné yang daso, di daso, wong daso. Kalau ada cundaka nih. Eh, gitu. Yén mangku tu nak dua cundaka nih. Dua. Janana. Janana. Cundaka awak. Cundaka awak. Yén cundaka janana. Janana, nah. Lah kurang dado. Hah? Sing dadi, tapi anu bajang dadi. Apa beda itu? Ya ada bedanya. Itu. Yén nu bajang, nyuang né madan ulako, nyuang né madan sukro dadi. Oh, gitu. Oh. Asal ini sih. Biasa aja. Tapi yén nyuang janda sing dadi. Hah? Nyuang janda layun sing dadi. Oh, sing dadi? Ih. Wong nyuang janda, dia resiko nih. Ndak boleh, itu dari sastranya. Oh. Yén cundaka awak, dia berat. Oh. Lengar sing dadi. Lengar. As. Mangku lengar. Mangku buta, mangku perot, mangku bongol. Ais. Betul sing. Tuh, yang bongol itu kan belum berat tuh. Sing dadi. Kan lengar tuh jangan pikir, Wan. Yén mangku, makané mangku mau kobong semangat. Oh. Kan sing dadi mangku lengar. Betara sing nyak encep. Pas kira Betara menjak serit gitu ya. Yén buta mangku, ya udah mangku buta. Eh, titiang aturan beras penyenang sasab ini pengasam tak dapat. Aduh, ya, cocok. Yén bongol ben berat tuh. Oh, yén bongol? Ngatur nak, oh, kunyit kucit dingeh. Kunyit niki kunyit kucit gitu. Tapi mun dadi nak bongol makelo hidup. Adi gitu. Eh. Ujang batu ya. Man bo dadi nak bongol ja makelo hidup. Iya, kan dingeh cang di corong. Telah meninggal dunia dipanggil sama Tuhan. Oh. Kan ulian ningeh tuh. Oh, lo. Dipanggil sama Tuhan. Do nasne dingeh ne kan sing udah. Eh? Di ngatah tirta, eh. Oh, di cang tirta, eh? Tirta berat, kasih bisa telah tirta, eh. Adi gitu? Kan dini tirta kan lo. Ah, eh. Itu nak. Itu nak tirta? Cang berot, nak. Oh. Kan itu sih telah tirta, eh. Oh, dia bisa telah. Men belenjok, eh, gitu. Nang kumis. Hai. Gagah suba. Pasti mantan preman. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh. Adi alo masaut. Om Swastiastu tutup kenapa dipegang? Kamu awak. Adi awak tur. Cak kuren tra. Wéh, kayak gini. Ini awak nih. Oh, sira ragane, sira ragane. Oh, pasti ribut tulang mangal. Apa? Apa, apa, apa? Tulang mangal. Oh, nya. Nya asal tulang mangap né dado, ada apa tulang né mangap né? Cai kepok, ra cai ya. Oh, sing, oh, sing sama asal tulang mangap. Oh, ada, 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 ada. Oh, oke, go. Ngadegin saja basa. Asal ku potongan kéné awak. Lo timbang sih dan ketemu, ketemu cepet bilang tuh kéné. Né lu, uling dija nanti né tinggal logat ya. Awak semeton negara, awak. Oh, semeton uling negara. Oh. Oh, itu. Asal ku anu kéné. Kéngkén. Apa né? Ini kéné mau ramé-ramé, kéné awak masih bertugas dini. Kéné malu, ini mah tugas menjaga sama takon nak udah nih, saya udah gitu. Yé, yé, awak ada di pasukan tuh bergerak malu, bertindak malu. Baru takon. Baru takon. Tapi soléh. Soléh, mula ya sing soléh, kan saya lucu awak. Woi, Yang, to dan gangsaran tindak kuang wiwéka ada itu. Hah? Mani-mani ya ada nak nujuan gaé, takon yang malu gaé ngudiang nih. Karena kebersamaan awak, persatuan awak, jiwa hati kecil awak tuh kéné gitu. Gitulah. Apa kéné gitu? Bersatu. Awak anak sambil berpikir, awak ngomong aku di oraha. Boleh dunia topeng yang lucu saja. Kumis tuh bolong. Ah, kéné, kéné bersatu. Bersatu, kuat. Bersatu kuat kéné. Asal ada apa semeton, ada anak kéné, peleboan kéné, mari kita bersatu. Harus kéné lima. Oh, untuk membantu, oh, kéné, Bu. Kéné kan artiné. Kéné kayak kan ada. Pokoknya kéné awak milu kéné. Tetapi awak agak lambat awak. Oke. Agak lambat awak teko dini. Oh, duri-duri teko, duri teko kayak gitu. Oh, karena kéné negara kan jarak jauh. Jauh. Nah, jauh dah nak ngopak iban. Melengsot ben bedik apa? Ah, iban yo. Tadi negara 60 jauh jarak. Oh. 60 kilometer nih yo. Hah? 60 kilometer. 60. 120 asal. 120? Oh. Jauh dia. Wow. Negara udah mau di jalan. Diton, diton, dao, dao. Di Melayu wah tebangné. Orang Melayu. Oh. Pasti bekas preman Melayu nih. Ah, tawang aku kene, Bang. Saya tak kena duduk bedana. Oh, ibaratnya dengan ngalih-ngalih gitu ya. Apa? Nener dong. Ah, tadi ini buka begitu lah dia. Rek, oh. Karena awak waktunya sedikit, tinggal-tinggal awak uling negara main. Rek, rek. Ngapot sepeda motor. Oh. Wah, gitu awak. Oh, sepeda motor apa? Oh. Wah, apa namanya? Tadi keras gas. Hah? Bunyi motor tuh. Apa tuh? Bungut. Hai. Rek, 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 ada unduk yo. Oke. Ini di anu, di Tabanan. Di lampu merah. Oh, di Kediri kau? Oh. Kayak gitu dong. Stop ke polisi. Tilang awak. Siapa iban yo? Tok, tok, ra. Tilang awak ke polisi. Kena tilang. Kena. Mengeprot. Cai tuh ngomong mengeprot, tolong. Kan nostalgia nih baru. Ini saya besok kan. Awak, awak boleh tuh. Nek, dekat dia baru. Ingat, ingat, ingat mana? Stop, kan polisi. Takone tawa. Iya, kowe. Mas stop, mas stop. Mas stop. Duk kedek, Bang. Nyanan si Man Sesari, Bang. Bang, ke udah Sesari, Bang. Saya tilang kamu. polisi. Kena tilang to. Tilang awak. Kéngkén unduk ada bisa kena tilang. Iya, padahal awak to nganggon helm yo. Mungkin, mungkin helm. Bo ketukula saat mati di kolongan. Artinya semua memenuhi kriteria, artinya saya. Oh, kok ini ketukula saat mati ya, kata selekek-selekek tilang masih awak. Surat-surat, bo nggak bawa. STNK apa misi? Wuh, lengkap. Saya mau ngabo. Wow. Ini lu. Helm bo ngabo, bo. Surat-surat bo lengkap, bo. Tapi motor nu idup samsat to. Nu, nu idup. Jadi bisa matilang. Bisa bawa nganggon jaler. Saya nganggon jaler, apa kan nganggon? Hah? Apa kan nganggon? Mana bawa mau nih, panas agak dingin-dingin awak. Cawat nih nganggon. Oh, oh. Ya, apa bener tilang to, ulian kena undang-undang pornografi. Kéto. Au. Tapi langsung awak ambil sikap yang cepat. Sikap yang cepat itu. Mahal, Bapak Polisi. Oh, gitu, boleh itu. Oh. Kéngkén. Saya karena cepat-cepat saya. Oh. Makanya saya engsap ngawan begini. Bahasa apa tuh? Ah, pokoknya yo ingat, anu apa dia ngerti gitu. Oh, gitu. Tret. Langsung awak kéné minta maaf, gedeg basang awak yo. Oh. Palang, ih, awak aja bang lem kan yo. Oh, bang lem. Oh, ben awak kembali. Dia balik ke negara. Ah, hing satimpal singgah. Oh, singgah satimpal. Satimpal singgah nyilih jaler. Jeg gedeg basang yang langsung awak nyilih mobil. Kan yang lacur awak gengsi awak. Ulian melalung dunia pang sing kadén ada tiwas, singgah satimpal langsung nyilih mobil. Nyilih mobil. Mobil Avanza. Wih, mobil. Lamun awak anu apa ya, anu mobil yo, truk apa awak kan, ada polisi ini durian. Oh, polisi, oh, polisi durian tuh. No yo, no yo majago. Oh, gitu. Kedengoka teras awak. Oh. Pang tawang. Oh, nengok. Nah, kadén lacur nah awak. Oh, tepuk yang di sini. Ah, tepuk ada polisi. Oh. Stop awak. Prit, gitu, karena ada rombongan DPR. Oh, ada rombongan DPR lewat. Oh, DPR ngalu atur. Gitu. Boleh, Pak, ngalu atur kéné aké polisi. Jalan, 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 gitu. Oh, udah jalan. Ah, tuun awak majalan. Buin apa? Tuh cari Pak main terus sana. Hah? Kan udah majalan. Orang majalan ke polisi, jalan, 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 jalan. Tuun awak majalan. Buin apa? Sana Pak Mang intro. Sing bebangkan polisi. Aduh, cang, cang bingung nih. Oke. Cing, mungkin sih gedé, cing, apa tuh? Mesiteng-siteng ya bang, anu kéto, ya anu apa ya kéto. Siteng nengil kan nih? Hah? Awak mau balik ke awak. Siteng nengil kan nih? Apa yang kal pesu gitu kenal? Nengil kan tuh lucu, sing ngomong amat ya kenal nih. Hah? Kak, ling ijo nih, Kak. Ah. Uling ijo marah. Ada sing sedang satuang biyen. Oh, mbok liya uling dunia satuang sastra sumo. Rago main orang nyukur, orang nyatu, orang ngibur. Ah. Rago main orang nyatu, orang ngibur. Itu, Bang. Si awak cuma betos lengkap pates. Hah? Eh, soleh ngepukin pekak kene nih. Jak semangat kan hidup, Pak. Biyen begitu hidup pencepok. Ulian semangat kok kak ayo jek. Dia ngomong meles gitu. Sing mula wanen jak nak tuwa sing. Nak ngancan tuwa nak mula keto ben pitat sing yen maro ngasang tuwa tas sing. Adi kemo, adi. Bes semangat. Bes semangat. Iya. Kak Ramyo tuh. Awak pekak. Ah. Apa Kak Ramyo? Timpal SD. Yen jani SD, yen pidan SR adane. Ah. SR sekolah rakyat. Dia mau kepo kali yo nggak timpal. Kak Ramyo, Pak Subamio, mau nyantung. Ah. Pak Subamio mau kepo kelod. Dia bengkol itu masuk kelod. Kanu mekelan aja main rembek no. Eh. Iya. Bolebar beda. Wah, mau tugas 65 tahun PKI ya. Yen dakon si malu. Sing awak nolih kuping, Kak. Adi adi mekentil. Yen dakon si malu tuh, men yen. Men rentet nu. Pidan dagang nasi, pidan. Ih, nais nasib. Kak, saya ngelamit. Sing. Nah, nah, nah. Sing, sing, nah, happy dan. Mén yang dia madok. Mén serentak, mén rentak. Pidan cekek yo. Ini pidan apa cekek? Jani nak mau tua gede kok ya ini. Au, bayang-bayang ini bagian kuping kakak. Eh, kak sing dadi kedék keras-keras. Angkihané boding. Yén to musuhang kedék keras, asam lambung menék, asam urat kambuh. Menék, kambuh. Bangun. Aduh, sing terus tuh. Sing nang rewén. Sing nang terus lu kamcing. Kam né muda-muda tuh. Apa kéné to? Kam. Wih, kéné rumus. Yo, né, né. Cak kuping. Aduh, di jauh nih kan serem. Kesah di garasa. Jani alih kesah. Aduh, ya, nyong caro jani. Bang tatas cinawang. Tegak raga, wéh. Yén alih ning Purana. Kumis merang. Wis seken kang nawang Purana. Yén sing sisan bangkore di jelema kadén sisih. Apa tawang katutur itu? Kal suud apa kalanjur? Yén suud lan suud. Sing kéné, kéné, kéné. Aduh, né lantas jani. Ngaskara. Nawang ci ngaskara. Harus ci nawang ngaskara. Ijo dong, ijo. Ijo matakon. Ijo. Yo, ayo. Oh, yo sujatén. Kal matakon. Ayo. Dong mau jelasin tuh. Dong jelasin nawang cek aja. Kaki kuping. Negak, ci, negak, negak. Tuh, utang nih. Sing ngaskara itu. Ngaskara. Apa? Apa ngaskara? Ngaskara itu apa maksudnya? Parjani dadi Kak Bongor. Waduh, né nak Pang tatas ci nawang yadnya né madan Pitra yadnya. Ngaskara. Wah, itu sang sulinggih. Takon sing ané paling semala ulapan, suud ulapan das masiraman, jani ngaskara. Ngaskara. Adet ngaskara. Oh, adet ngaskara. Ini tanggung sih. Adet. Bahasa Kawi itu. Bahasa Kawi. Bang ber. Jadi kéné, ngaskara itu sing jadolén sebuah penyucian sangat amat. Gitu. Ais. Bes serius. Seken. Sing perlu cing engkapan ilmu meliak di otak main ini laku. Pantes ke kuping lakon. Ke kuping lakon meliak, Kak. Aku apa-apa. Gaya. Ci gaya topéng taun kuda tegak-tegak ci kéné. Sing sang ci ngandut dengan madan pangedung karang nang bedik. Memang sing tuya awak. Engkén. Tuya. Coba madone raos Kak Naskara nyuciang. Ngelantur wusan Naskara. Apa bencak? Oh ya, udah mencelak. Ah. Yén ketakonin, yén ketakonin. Yén Kak tua sing bisa nutur sing madan tua. Nak tua ngaran tua, tuh ngaran tua, oh ngaran agama, tuhu ling pelancar. Iya. Keram basah aja. Yén sing tekes semunyi sing wayah. Tua wayah. Kéto meperas lantas. Bisa cucu, berarti senano cucu kena meras, memberikan doa pang lalu lalis pemargin sangat man. Kéto masih jani kel apa adané kel nagih cucu akan melanjutkan beban. Tuh memeras. Tuh meras. Suud memeras ngelantur das mapegat. Iraga pang ikhlas mamegat pang sing nu artiné ngelepas panca maha buta dah. Aduh, agat apal. Kedék jak sekanan klung. Kéto, kéto, kéto. Kéto mawinan jani raga dadi sangatma, dadi tas jani raga patisentana. Ada jani saksi, manusa saksi. Konyang ngraos sing katulihkan memberikan doa. Nah, ngiring-ngiring ke paon, ke paon. Tuh, Bu. Nasi. Mara kotak itu. Tisu tuh. Oh. Nah, nah, nah. Kéné nah jani. Pang pada-pada manyatur ayah, pang kajak lenyong deh barang ngerasi. Nah, itu begitu. Panas, nah. Ada di Pak. Kulit Joko, Pak. Kulit nyatur désa. Milu sik. Milu sik. Nah, sing cang dini jadi. Nih. Ah, sing aja, aja. Kalau ya sing ya kéto, unteng ning atur ayah. Bakti ngatur ayah. Ayo, nggih, Batal. Nggih, wénten, wénten perhitungan nih, Bos, nih. Hanya, orang tidak mengerti. Bahaya nih kita. Bidang mau tahu. Bahaya nih. Gitu. Mana kan lalu, lalu jalan, jalan. Ah, betul, Bang. Betul. Lanjut sinetron bil empat episode. Aduh. Semua sudah datang. Wah, saya ada good plan sama anak lingsir. Apa? Ah, good plan. Mémé. Aduh. Woi, dija konen tulang mangap nih. Adi mana pesu? Ini kéngkén nih. Lantainya lepas, lantai. Iya. Ini kan di dapur tadi. Iya. Sakit sepidis.